Ci siamo Ciao ragazzi Ce l'abbiamo fatta? Forse ce l'abbiamo fatta Forse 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 Grazie a tutti Ok, PS1 signori, ready? No regular food could be anything in the world But I can never be human Because I stand tall like I'm on my tiptoes Baby, you think a little too small I got big goals, baby Ain't where the money at? Look, I just need the info, ponto So I go and get it, split it with my kinfo, baby And I'm the type of new I might change my number on you Yeah, that's how you react when people took a slumber on you Pretty brown skin, baby I can see the summer on you You see all the bread and I know it make you wonder Don't you, don't you, don't you I ain't surprised at all 3, fine-piastiao 1,1,1 2,1,2,2,1 3,1,2,3,1 Guy Gila, inification a pit. E' un'anario dritto. I can make a hit on whatever you put in Baby let me fill up whatever you missing On you like it up at the top This is a better view, isn't it? I'm not surprised at all Hey, what you need? Come on Just pay the fee I supply it all Went up the mountain And it wasn't hard to climb at all At the top, I found some relief So please don't mess up theluding I worked too hard for it No, I need it, beat it, oh, you mess up the mood All right, all right, ooh I went too high for it, enemy, please don't mess up the mood Don't mess up the mood Don't mess up the mood I went too high for it, yeah, yeah, uh Don't mess up the mood Hey channel Just wanna be a mini-me Just wanna be a mini-me Just wanna be a mini-me Here we go! La Kona Trails, ecco la nostra guida, siccome Francesc è già stata a ci guidare a lei in questi sentieri di La Kona, com'è? Non mi ricordo niente! A posto, sei sicura che sei di qua? No! Non ne sei sicura? Ok ma guardatela un po' con questo full cute dainese, attenzione stiamo scollinando! Il mare! Ma... Ah, scatilice il mare! Ma... Margherita! Dov'è l'omino che c'è scritto voi siete qui? Allora La Kona, abbiamo fatto questa strada, salire, guardati qua, abbiamo girato a sinistra Nella di Descalia? Probabilmente qua! Sì, tu sei qui? Sono qua! No, sono qua! Wow, laggiù si vede il Portaferraio e anche l'Italia! Perché qua ricordiamo che non siamo in Italia, vero? Eh? Qua non siamo in Italia, vero? Eh no! Ok, DH Napoleone! Ce la sentiamo? Vai! Qua! Qua! Oh! Ya! Sì! Eccoci qua, tentiero numero 2! Era percorso! Ma sta facendo a fare cosa insa! Fai! Mi lasco! Mi lasco! Mi lasco! Mi lasco! Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì.